Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita memulai pelajaran pada pagi hari ini, kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Karena dengan berdoa semoga pembelajaran pada pagi ini diberi kelancaran oleh Tuhan Yang Maha Esa. Kita mulai berdoa, silakan. Selesai? Oke, pada mata pelajaran video kali ini saya akan menjelaskan tentang prinsip kerja, definisi, dan cara kerja motor 2 langkah dan motor 4 langkah. Begitu ya anak-anak? Ya Pak. Terima kasih. Anak-anak hari ini sehat semua? Alhamdulillah sehat Pak. Alhamdulillah. Karena saat ini adalah musimnya, lagi musim COVID-19. Oke, langsung saja kita mulai pembelajarannya tanpa membuang waktu. Kita akan pakai slide saja. Video ini menerangkan tentang komponen utama mesin, yaitu mesin 2 tak dan mesin 4 tak. Nah, ini adalah konstruksi dari mesin. Ada cylinder cover, cylinder head, piston, cylinder block, crankshaft, oli pan, konektor. Ini adalah definisi motor terbakar, yaitu motor terbakar itu dari dua bagian. Yang pertama adalah internal combustion, yang kedua adalah external combustion. Internal combustion terdiri dari beberapa bagian. Yang pertama adalah mesin bensin, diesel, roket, jet, dan lain-lain. Dan external combustion terdiri dari mesin uap, nuklir, mesin turbin, dan lain-lain. Nah, ini kita akan langsung ke prinsipnya kerja motor. Kerja motor di prinsipnya ada dua. Yang pertama adalah mesin 4 langkah, yaitu setiap 2 kali putaran poros singkol atau gerakan piston satu usaha. Itu adalah definisi dari mesin 4 langkah. Kemudian kita ke mesin 2 langkah. Mesin 2 langkah adalah setiap 1 kali putaran poros singkol atau gerakan piston menghasilkan 1 kali gerakan, yaitu ada langkah hisap, langkah kompresi, ada langkah usaha, dan yang keempat adalah piston bergerak dari TMB ke tema katup buang terbuka. Piston mendorong gas bekas sisa pembakaran keluar.
piston nomor 1 yaitu diperkeras menggunakan head crank brake. Yang kedua adalah ring oli, ada dua macam. Yang pertama integral optik, interchangeable, dua triplish. Sekarang kita membahas tentang crankshaft. Fungsinya adalah mengubah gerak turun naik piston menjadi gerak putar. Inilah crankshaft. Ada on, oil hole, dan balance plate. Camshaft fungsinya adalah untuk membuka dan menutup katup sesuai dengan timing yang ditentukan. Cukup jelas ini. Lanjut. Yang keempat adalah saya akan menjelaskan connecting rod. Bagian-bagiannya adalah ada piston pin, swap end, using, connecting rod, metal, pin end, bearing cap. Fungsinya apa? Fungsinya adalah untuk menghubungkan piston ke crankshaft, meneruskan tenaga dorong piston ke crankshaft. Offset engine. Apa itu offset engine? Yaitu berfungsi sebagai mengurangi daya samping, mengurangi daya dan gesekan. Yang ketiga adalah memperbaiki konsumsi bahan bakar. Jadi memperbaiki konsumsi bahan bakar artinya bisa untuk menghemat bahan bakar, bisa. Offset engine. Masih offset engine. Ini adalah tampak dari depan. Center, dual center, intake side, dan exhaust side. Jaraknya sekitar 8 mm. Selanjutnya adalah flywheel. Apa fungsi dari flywheel? Fungsinya adalah menyimpan tenaga putar atau daya inersia, memperhalus aliran tenaga yang keluar dari mesin. Sebagai catatan, pada mobil dengan transmisi otomatis, fungsinya adalah file ini adalah digantikan oleh torque converter. Selanjutnya adalah mekanisme katup. Adalah ini gambarnya mekanisme katup. Sebagai catatan, pada mesin 4 langkah camshaft akan berputar satu kali untuk membuka dan menutup katup, sedangkan Power akan berputar 2 kali. Sekian penjelasan kita anak-anak hari ini. Mungkin ada pertanyaan setelah apa yang saya sampaikan. Mas Adi, silakan. Ada pertanyaan? Untuk ini Pak, 4 langkah tadi. Nah, dari 4 langkah itu, langkah kompresi itu bagaimana Pak maksudnya? Langkah kompresi itu adalah untuk memberikan tekanan. Kompresi artinya tekanan. Kalau tidak ada tekanan, maka ruang bakar tidak ada tenaga untuk terbakarnya, terjadinya pembakaran tadi, ledakan tadi. Dia lemah begini, kan tidak ada tekanan. Kompresi kan menekan. Jadi lemah. Tadi jadi tidak bisa terjadi ledakan untuk terjadinya pembakaran dalam ruang bakar. Sudah jelas ya, Mas Adi? Ya Pak, sudah jelas Pak. Insya Allah seperti itu singkatnya. Mungkin kalau lebih jelasnya kita bisa lihat di buku-buku referensi gitu ya. Ya Pak. Setahu saya seperti itu. Mungkin yang lainnya sudah jelas semuanya ya. Ya Pak. Oke. Terima kasih untuk pelajaran hari ini saya akhiri. Terima kasih. Mungkin nanti setelah pelajaran ada pertanyaan, kita lanjutkan untuk pelajaran besok. Ada mata pelajaran videonya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.